Horlayan insanların en önemli sebepleri arasında, horlamaların en önemli sebepleri arasında kilo fazlalığı ve yumuşak damaktaki sarkma meydana gelmektedir. Bu gibi kişilerde mutlaka fazla kiloların verilmesini öneriyoruz. Ve yumuşak damakta meydana gelen horlama sesine yol açan gevşemeyi gidermek üzere kısıtlı, sınırlı cerrahi yöntemler ya da radyo frekans adını verdiğimiz yumuşak damağı sıkılaştıran, geren yöntemler uyguluyoruz. Bu arada sadece yumuşak damak değil, eğer bademciklerle ilgili sorunu varsa aşırı büyük bademciklerde bademciklerin alınmasını, çok aşırı büyük olmayanlarda da radyo frekansta küçültülmesini öneriyoruz.